Чурапчы сэлиэнньэтин килбэйэр киинигэр турар биир киһи хараҕар быраҕыллар кэрэ көстүүлээх Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ 2010 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Бүгүн айылгылар уон сыллаах үлэлэрин-хамнастарын биһиэхэ бу курдук сырдаталлар. 2003 сыллаахха олунньу 13 күнүгэр миигин культура халаатын начальнигынан анаабыттарын туһунан бирикээс таххыбыта. Ол күнтэн ылата мин бастакы үлэлээбит күннэрбиттэн бу культура эйгэтигэр уһуннук үлэлээбит уопуттаах сүбэһиттэри мунньаммын оттон үрдэ улахан биир мунньаҕы тэрийбиппит. Ол мунньах сыала-соруга диэн оттон бу культура эйгэтигэр мин салайааччы буолан тураммын ханнык хаҥа хайысхалары ханна ханна хайа өрүккэ болҕомтону ууруохтааҕым туһунан кэпсэтии буолбута. Оннуттан биир сүрүн хайысханан Сипсев Афанасий Алексеевич диэн Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ оччолорго өр сылларга кинесет халаатын директорынан иҥин үлэлээбит киһи баар этэ. Ол киниттэн олох конкретно эппитэ. Биһиэхэ бу илин эҥэргэ суох олох образцовай быһыылаах таһалаах үчүгэй көстүүлээх олох аныгылыы оҥоһуулаах культура дыбарыаһа баар буолуохтаах. Дьэ ону туруорсуоххайын уонна бу эн үлэлиир кэмҥэр дьэ тутуллан хаалар буоллар наһаа улахан кыайыы буолуо этэ диэн тоҕоһолоон эппитэ. Бу бачыымы оччотооҕу улуус республика салалтата өйөөннөр Якут проект тэрилтэ салайааччыта Иван Андросов Таатта театрын проегын уларытан, тупсаран, көрөөччү саалын муостатын үрдэтэн, звукооператордар олорор хосторун кэҥэтэн, тутуу бэрт түргэнник саҕаланан үлэҕэ киирбитэ. Айылгылар уон сыл тухары улууска ыытыллар араас дьаһаллары бүүс-бүтүннүүтүн иилээн-саҕалаан, үрдүк таһымнаахтык республикаҕа биллэр-көстөр дьон-сэргэ сүргэтин көтөҕөр тэрээһиннэри ыытан кэллилэр. 2019 сылтан эдэр эрчимнээх салайааччы Петр Гуляев директорынан ананан, инникиттэн да хорутуулаахтык үлэлээн кэлбит коллектив үлэтэ өссө саҥа тыыннанан, дьиэлиин-уоттуун тупсубута харахха быраҕыллар. Эрдэттэн билимнэнии үлэтин ыытан, Чурапчы улууһа оройуона муниципальнай тэрилии дьаһалтатын кытта үлэбитин, былааммытын хөҥнөһөн бараммыт, дьаһалтабыт күүстээх өйөбүлүнэн бу материально-техническэй базаны хаҥатыыга былааннаах үлэни ыыппыппыт. Онуттан бу холобура бу турар фойебыт программа поддержки местных инициатив программаҕа кыттыыны ыламмыт, кыайыылаахтар санары киирэммит үлэтэ-хамнаһа хаҕаланан күн бүгүн бу толору химэммит, аныгылыы тыыннаах, көрөөччүгэ анаан бэлэмнэммит фойебыта турабыт. Ремонт чэрчитинэн потолок уларыйда, бу харысхал бэлиэлээх улахан уруһуй турда, уоттаах уонна истиэнэ, ону таһынан бу туохтарбыт остуолбаларбытын симээтибит, оннуттан биһиги коллектив кэрэ аҥардарын күүстээх үлэлэрин түмүгэр дьиэбит иһигэр субботнигынан полностью бу туохтары штораннан дьиэбитин байытан-тайытан биэрдик. Бу өрөмүөҥҥэ биһиги бу иккис сиэскэ кэлиэспит перилатын уларыттыбыт, толору, ону таһынан буллаҕына бу биһиэхэ улууспутугар ханна даҕаны миһаныхпар суох кэрэ улахан люстра. Уонна буоллаҕына манна биһиги дьиэбитигэр уоппутугар манна дьэ айылгы киирбит киһи бу дьиэ үлэтин-хамнаһын туһунан биһиэхпити сырдатар, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр биһиги биир дойдулаахпыт Россия народнай худуоһунньуга, график Афанасий Петрович Муҥхаалап түһүлгэ диэн хартыынатын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаардыбыт. Манна буоллаҕына биһиэхпитигэр бу норуот эмтин дьиэтин сүрүн үлэтин хайысхалара, салаата, үҥкүү, ырыа, тойук, декоративно-прикладное искусство, алгыс, сиэр-туом барыта киирэр уонна толору арыллар. Ону таһынан Айылгы норуот эмтин дьиэтин үлэтэ-хамнаһа өссө бөҕөргүүрүгэр уонна кэҥиирэр биһиги коллективынан үбүлэһэн управление культурабытын кытта уонна дьаһалтабытын кытта өҥнөһөн былааннаан бараммыт биһиэхэ маннык дьоҕус мероприятиелары тэрийэргэ, ыытарга, дьону-сэргэни түмэргэ малый зал диэн хайаан даҕаны наада диэммит ханааммыт ол проегын Өҥнөһөн, бигэргитэн бараммыт культура малой Родина диэн Министерство культуры чэрчитинэн Биир ньыгыл Россия партия халаатынан сыл ахсын ыытыллар грантовай конкурска кыттаммыт, гранламмыт өрөмүөнүн түмүктээтибит. Айылгылар биир Биир саамай баай уопуттаахтара республикаҕа тарбахха баттанар ааттаах-суоллаах режиссер, бүтүн Россиятааҕы, регионнааҕы, республикатааҕы народнай театрдары көрүү конкурстарын 15 төгүллээх гран-при хаһаайына, аан дойдутааҕы күрэх дипломана Иван Бушков үлэҕэ бэриниитинэн, дьикти дэгиттэр талаанынан, сатабылынан эдэр коллегаларыгар үтүө холобур буолар. Кини салалтатынан бэрт тэтимнээхтик сайдар саҥа технологиялары уталыппакка таба туһанан, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан, пандемия кэмигэр интернет ситиминэн онлайн режимҥэ Кыайыы күнэ, ыһыах, Саҥа дьыл онтон да атын араас киэҥ хабааннаах тэрээһиннэри, үбүлүөйдээх бэлиэ дааталары, быһа эфирдэри оҥоруу бу барыта техническэй даҕаны творческай да өттүнэн Иван Иванович илиитин иһинэн ааһар. Биһиги айылгыбыт киинэ тэриллибит оруобуна 10 сыл буолла. Бу 10 сыл диэн оттон хаддара санаатахха кыра туох курдук кэрчик курдук ол гынан баран бу 10 сыл иһигэр айылгы бэйэтэ бу оройуоннааҕы культура дьиэтин статуһун илдьэ сылдьар буолан улахан баҕайы масштабнай проектарга үлэлээбитэ. Ол курдук буолан биһиги бу Чурапчы оройуонун дьоно, республика дьоно бары өйдүүбүт. Манчаары оонньуулара спартакиаданы манна Чурапчы буолан ааспыта. Уонна 2015 сыллаахыттан Олоҥхобут ыһыаҕа. Ону сэргэ бу айылгы коллективаттан сүрүннээн ыыппыт Москва, Санкт-Петербург, Хабаровскай куораттарга тиийиммит ыһыах ыһан турардаахпыт. Маны сэргэ оттон биһиги бу аҥардас социальнай значимай эрэ дьаһалларынан буолбакка, бэйэбит специалистабыт хас биирдии специалист бэйэтэ проектордаах. Маны сэргэ бэйэбит улууспут иһинээҕи проекторбыт Дива Кэрэ, Мистер Чурапча ити проекторыттан олох ситимин быспакка эрэ бара тураллар диэххэ. Онон бу пандемия кэмигэр биһиги үлэбитин олох сүрүнүн тосту уларытан билигин де интернет ситимигэр күүскэ таҕыстыбыт диэххэ. Бу түтүгэр биһиги салайааччыбыт Петр Григорьевич сүрдээх күүскэ өйөөн уонна улууспут дьаһалтата өйөөн бэйэбит бу материально-техническэй базабытын хаҥыттыбыт. Именно бу прямой эфирдарга, видеосъемкаларга диэххэ. Бу алтынньы ыйтан саҕалаан биһиэхэ биһиги коллегаларбыт атын улуус норуот айымньыларын дьиэтин үлэһиттэрэ биһиэхэ быһа сибээскэ тахханнар бу маннык мастер-класс ылаллар уонна биһиги үс төгүллээн республикаҕа маннык семинардары ыыттыбыт үөрэтэр такайар бу маннык аҥардас телефонунан устан хайдах проекторы оҥорорго хайдах олоххо дьоҥҥо тиэрдэргэ хайдах спецэффектары туһанарга рекламаны хайдах оҥорорго темата олус киэҥ ол оннук семинардары ыыталаатыбыт. Оннуттан билигин даҕаны биирдиилээн баҕарар дьоннор үөрэниэн баҕарар дьоннор таххаллар. Ол иһин оннук индивидуальнай консультациялары, семинардары уонна мастер-класстары ыыта сылдьабыт. Настя бэйэтэ таҥаска-сапка кыыс оҕо уобараһыгар туспа көрүүлэрдээх, айар-тутар талааннаах буолан, «Битва дизайнеров» диэн авторскай проегын олоххо киллэрэн, үс күннээх күрэҕи улуус кэрэ аҥардарыгар ыытан турар. Оттон биһиги айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр айар-тутар коллектива сылын ахсын дьону соһутар туох эрэ улахан проектары толкуйдуурбутун сөбүлүүбүт. Уоннаттан саҥаттан саҥаны, саҥа форматы боруобалаан көрөөһүн, бэйэбитин бэрэбиэркэлээн үтэн-анньан көрөрбүтүн сөн сөбүлүүбүт. Ол курдук оттон быйыл бу пандемия кэмигэр барыта онлайн формат буолбутугар биһиги оттон ханаабытын түһэрбэккэбит иннибит хоту баран иһэммит испиппит уонна биир дьоҥҥо сэргэҕэ дьон-сэргэ киэн биһирэбилин ылбыт проекпыт «Битва дизайнеров» буолар. Ол онно бу реалити-шоу форматынан барбыта. Биһиги бастакы холонуубут этэ уонна оттон бастакы холонуубут диэтэххэ олус үчүгэйдик уонна таһымнаахтык барбыта. Уонна сылын былырыын эмиэ күһүн кавер фест диэн бастакы кавер ырыа фестивалын ыыппыппыт. Манна бастакы түһүмэҕэ эмиэ онлайн этэ. Уонна иккис түһүмэҕэр манна финала манна Чурапчыга буолбута. Олус элбэх киһини зал толору мунньан хас даҕаны улуус республикабыт араас улуустарын барытын мунньан эмиэ үчүгэй баайы улахан проект буолбута. Ону быйыл оттон ол онтукайбыт пандемиянан сибээстээн олоххо киирбэтэ. Ол гынан баран биһиги син биир итикэйбитин салҕыыбыт диэммит сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Үгэскэ кубулуйбут улахан проектары этэр буоллахха, сылын ахсын биһиэхэ Добун Дорҕоон диэн ВИА ансамблларын фестиваля буолар этэ. Ону быйыл онтукайбытын эмиэ форматын уларытан син биир оҥорор санаалаахпыт. Уонна бу, бу фестивальга улуус республикабыт улуустара барыта кытталлар этэ. Онон онкойбутугар эмиэ быйыл хайаан да ылсабыт уонна үлэлиэхпит дии саныыбыт. Күнүм сиригин сылаһын эйиэхэ атыыбын Уйат сиригин кистэлэҥин эйиэхэ арыйабын. Оттон Айылгы норуот айымньытын дьиэтэ улахан проектары, ол эбэтэр республиканы бартын хабар проектара кварталга биирдэ, иккитэ хайаан да улахан проектар буолаллар. Ону таһынан нэдиэлэ аайытын бу биһиги бэйэбит олохтоохторбутугар конкурстар, айар киэһээлэр, прямой эфирдар буола тураллар. Ол иһин тиһигин быспакка салханан бара тураллар. Онна тон биһи бу үлэбит онон эмиэ тахсар булаа дии. Оттон коллектив эмиэ биир айымньылаах эдэр үлэһитэ Элеонора Дьяконова ырыа тула бырайыагар улуус кэрэ куоластаах ырыаһыттара, ырыа айааччылара кыттыыны ылаллар. Бэйэм көрдөөн хаҕалаатаҕым дии. Онуттан бу кини холобура барсыан сөп эбит, кини барсыан сөп эбит диэн онно холобура ханна сылдьаммын иин көрөбүн. Дьону онно көрөн бараммын тутатынаттан тиийэммин ыйытааччыбын. Онуттан олох үөрүүнэн сөбүлэһэллэр. Онуттан бэйэлэрэ таххар дьоннор эмиэ бааллар. Миигин баһаалыстаттан бутуохха хаддара биир эмит күҥҥэ таһаараргыт буоллар олус үчүгэй буолуо эбит диэн аттан кэлээччилэр. Манна кэлэннэр олус элбэх киһи бэйэтин талаанын көрдөрөн, дьоҥҥо-сэргэҕэ олох билиҥҥи бу пандемия бириэмэтинэн онлайн через буолан сүрдээх элбэх киһиэхэ көстөн, бэйэлэрин оттон личнэй олохторун, тугунан дьарыктаналларын, хаһааҥҥыттан айар үлэлэрин саҕалаабыттарын туһунан олус үчүгэйдик кыттан бараллар. Тыыннаахтыы манна тутан туран кинилэр ыллаан иһитиннэрэллэр. Оттон манна туох баар условия барыта баар, аппаратура, буттун кыраһыабай үчүгэй зал. Оттон олуһун астынан бэйэлэрэ даҕаны дуоһуйан барааччылар. Элеонора өссө биир бастыҥ асчыт бырайыага эмиэ улуус олохтоохторун болҕомтолорун тарпыта. Күрэх хаамыытын үгүс киһи Айылгы YouTube каналыгар ону тэҥэ быһа эфиринэн эмиэ бэркэ умсугуйан кэтэн көрбүттэрэ. Айылгы 2019 сылтан норуот айымньытын дьиэтин быһыытынан хайысхатын уларытан үлэлиир буолан, нэһилиэнньэни искусство араас жанрдарыгар тустаах специалистар сыһыарыллан уһуйаллар. Манна биир тутаах үлэһитинэн уус-уран салайааччы Сахаайа Хомподоева буолар. Хас биирдии жанрга, ол курдук ырыаҕа, үҥкүүгэ, декоративнай прикладной искусствоҕа, фольклорга уонна Чурапчы улууһугар саҥа сүүрээн быһыытынан клоунада жанрыгар анал специалистар сыстаннар сыллааҕы былааннарын ылынан, бу былааннарын толорорго күүскэ үлэлэһиэхтээхтэр. Онон сирдэтэммит биһиги былырыыҥҥаттан премия олохтоотубут. Ол курдук сыл устата араас конкурстарга, фестивалларга нэһилиэктэрбит кыттаннар үс бастакы миэстэҕэ биһиги харчынан премияны олохтуубут. Онуттан мин наһаа киэн туттабын бэйэм оттон өр сылларга режиссердаабыт, салайан кэлбит Чурапчытааҕы народнай театрбыт, Ай народный студия. Бу икки народный коллектив Оттон этэргэ дылы кинилэр үлэлэрэ республикаҕа, Россияҕа биллэр. Ол курдук Чурапчы народнай театра бу Саха сиригэр норуот театра сайдарын сайдар бу сайдыбыт, үлэлээбит бүөһүн үйэ аҥардаах бу кэрчигэр икки төгүллээн республика бастыҥ народнай театра диэн аатылбыта. Ити наһаа улахан этэр. Уонуттан ай студиябыт оттон биһиги бу уран тарбахтаах маастардарбыт айбыт, тэрийбит ай студиялара билигин республикаҕа оҕотох бу прикладной творчествоҕа народнай ааты ылбыт туох диэххэ коллектив. Студия иһинэн 18 Саха Республикатын маастара, 29 норуот уус-уран оҥоһугун маастара, Чурапчы улууһун маастара 53 киһи, ону тэҥэ нэһилиэктэр эмиэ бэйэлэрэ балаһыанньа оҥорон нэһилиэк маастардара диэн ааты уран тарбахтаах, талба талааннаах дьонноругар иҥэрэллэр. Бу айылгы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир тоҕус түмсүүлээхпит. Уус-уран оҥоһуктар тоҕус көрүҥнэринэн. Оннуттан саамай улахан, биир улахан түмсүүбүт тимир уустара буолаллар. Салайааччы Поппо Василий Степанович уонна оттон билигин ылсан күүскэ үлэлээн эрэллэр туос туоһунан дьарыктанааччылар. Онно оттон биир бастыҥ наставникпыт, үөрэтээччибит, маастарбыт Александра Фоминична Оконешникова буолар. Оннук курдук иискэ, туойунан дьарыкка, куукула оҥоруутугар барытыгар түмсүү бу коворкинг киин иһинэн тэриллэн бу күһүҥҥэттэн үчүгэй баайдык үлэлээн эрэллэр. Онно билиҥҥи ааҕан таһаарарбытынан 73 кыттааччылаахпыт тоҕус түмсүүгэ. Уонна оттон бу нэһилиэктэри кытта үлэлиирбит быһыытынан 17 нэһилиэккэ 17 түмсүүлээхпит. Онно барытыгар халайааччылаахтар. Уонна оттон ити эппитим курдук уоннуу, уон иккилии, хүрбэлии кыттааччылаахтар. Инньэ гынан улуус үрдүнэн билигин биһиги 478 кыттааччыны бу именно норуот уус-уран оҥоһугунан дьарыктанар дьоннору маастардары, иистэнньэннэри, уустары паспордааммыт, бэйэбитигэр манна база оҥостоммут олоробут. Маны тэҥэ 2000 сыллаахха тэриллибит Россия народнай художнига Чурапчылар биир киэн туттар сүдү киһилэрэ Афанасий Петрович Муҥхалов аатынан картиннай галерея Ай-студия биир сүрүн хайысхатын быһыытынан үлэлиир. Бу картиннай галерея быйыл иккис тыынын ылан хаҥаттан өссө тэриллэн проекка, граҥҥа үлэлэһэммит былааммыт киэҥ. 2021 сылга хаҥаттан ремоннанан уонна бу билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир гына оборудованиелаах, аппаратуралаах, техникалаах үлэлиэхтээх. Айылгы биир саҥа сүүрээнин быһыытынан коворкинг киин үлэтин саҕалаата. Манна билиҥҥи туругунан 400-тэн тахса киһи кэлэн, араас кэмҥэ түмсэн, бэйэтин талаанын, дьоҕурун сайыннарар. Проект бэйэтэ туох диэн коворкинг центр киин диэн ааттаабыппыт. Онуттан икки площадкалаах. Бастакыта творческая мастерская диэн, онно бу норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир специалистар бэйэлэрин түмсүүлэрин, куруһуоктарын сүрүннээн ыытыы диэн. Онно билигин ааҕарбытынан биһиэхэ 32 түмсүү үлэлиир, араас хайысхалаах цирковой жанрга, ырыа, үҥкүү, народнай художественнай промыселга, араас тон социально-культурнай эйгэҕэ үлэлиир куруһуоктар инньэ киирэ сылдьаллар. Онтон иккис площадкатынан буолла дьэ бу саамай улахан общественниктар диэн бааллар. Активнай бөҕөлөр, эр дьон түмсүүтэ, дьахталлар түмсүүлэрэ бэйэлэрин ол үлэнэн оттон сүрүннүөхэйин диэн буолбуппут. Инньэ гынан оттон үчүгэй баатык үлэлии сылдьабыт. Куруһуоктар түмсүүлэр бу пандемияны аахсыбакка оттон 15 киһи иһинэн кэлэн бэйэлэрин тэрээһиннэрин бу айылгы икки площадкатынан пока үлэлии олороллор. Бу Малай залга уонна Ил Дархан библиотекатыгар үксүн мусталлар. Оннуттан Коворкин зона диэн тэрийиэхтээхпит. Урукку хореографическай залбыт уларыйан, билигин ол Коворкин зонабыт өрөмүөннэнэн, түөрт-биэс түмсүү кэлэн тэбис тэҥинэн үлэлээн барар уонна сүбэлэһэн барар, бэйэлэрин тэрээһиннэрин тэрийэн барар сир буолан сайдыахтаах. Улахан баараҕай проектары ылынныбыт. Ол проектар үлэлэринэн барыахтаах барыта. Ол эбэтэр улахан конкурстар уонна көрүүлэр буолуохтаахтар. Чурапчы улууһун инвалидтарын обществота айылгы сынньалаҥ киинин кытта ыкса сибээстээхтик бу сылларга үлэлээн кэллибит. Сырдыкка кэрэҕэ тардыһыыга бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо маннык киэҥ сырдык дьиэҕэ кэлэн сылдьаллара кинилэргэ наһаа наадалаах. Оннуттан биһиги обществобыт сылын аайы манна благотворительность да буоллун, бэйэбит бу инвалидтар декадаларын чэрчитинэн инвалидтарга туһаайыллыбыт декадабытын бу театр үлэһиттэрин көмөтүнэн сүрдээх үрдүк таһымҥа ыытан кэллибит. Ааспыт 2020 сыллаахха айылгы норуот айымньытын дьиэтин кытта общественнай улуус общественнай сэбиэтэ коворкинг центр аһыллыытыгар доҕор түһэрсэн үлэбитин-хамнаспытын саҕалаан эрэбит. Үлэ-хамнас общественнай тэрилтэлэргэ үс хайысханан барыахтаах. Бастакы хайысхата СОНКО тэриллиитигэр общественнай тэрилтэлэргэ көмө ресурсный центр курдук үлэлиэхтээх. Иккис хайысхабыт биһиги илиитигэр талааннаах маастардарбыт наһаа элбэхтэр. Кинилэр үлэлэрин түмэммит, общественнай тэрилтэлэри кытта үлэлээммит, «Сделано в Чурапчи» диэн бренд тахсыытыгар үлэлэһэргэ былаанныыбыт. Итиннэ бизнес-инкубаторга наһаа улахан эрэлбитин уурабыт. Уонна үһүс хайысхабыт хас биирдии киһи кэлэн бу площадкаҕа, коворкинг центрга бэйэтэ санаатын этэн, былааска тиэрдэригэр, дьонугар-сэргэ тиэрдэригэр кэпсэтэр точка кипения площадка буолуохтаах. Уонна хаамай биир норуокка сөбүлэнэн эрэр, уже үлэтин хаҕалаабыт, тус санаа диэн общественник Тар Уйбай Иванович Пушкабы кытта тэбис-тэҥ үлэлээммит, күн бүгүн биһини долгутар боппуруостарга, холобура, ыт боппуруоһа, бүгүҥҥү прививка боппуруоһа, пандемия кэмигэр дьон хаайтаран олоруута тугунан дьарыктаныаҕай диэн курдук боппуруостарга мустаммыт, дьоммутугар сэргэбитигэр кинилэр интэриэстэринэн, кинилэр боппуруостарынан кэпсэтиини тэрийэбит. Техническэй отдел үлэтин Чурапчы эмиэ биир талааннаах ыччата республикаҕа Анатолий Гороховтыын Смайл диэн бөлөх тэринэн ыллаан-туойан киэҥник биллэ сылдьыбыт Гаврил Лыткин салайар. Уолаттар хас ыытыллар тэрээһини, концертары эрдэттэн бэлэмнэнэн, мэлдьи үрдүк таһымнаахтык тыаһы-ууһу, уоту-күөһү оҥорон, дьон махталын ылыахтарын ылаллар. Маны тэҥэ дьоҕус студия оҥостон куолас устуутугар, музыка таҥыытыгар, кэлин киинэ устуутугар кытта үлэлэһэллэр. Биһиги отделбыт бу айылгы иһинэн былырыын тэриллибит Чолбон некоммерческай организация иһигэр киирэммит, бэйэбит киновек диэн творческай түмсүүбүт улуус баһылыгын гранын ылан техническэй өттүбүтүгэр ол эбэтэр именно устууга киинэ оҥоруутугар аналлаах хөбүгэр онтон бэйэбит бэйэбит ирдэбилбитигэр хөп түбэһэр оборудование ыламмыт үлэбит хамнаспыт оттон хайысхата өссө кэҥээн биэрдэ диэххэ наада. Культура эйгэтигэр үлэлээбит ветераннарбытын үйэтитэр сыаллаах көмүскүүр айар аналлаах диэн бастакы документальнай киинэбитин устан таһаардыбыт. Кэрэ киһи үтүөтэ-өҥөтө үйэлэргэ умнуллубат. 70 сыл анараа өттүтүгэр улууспут культуратыгар биир бастакынан суолу тэлэн үлэлээбит үлэтэ, оҥорбут дьыалата күн бүгүн ыллык сулус буолан сырдатар. Билигин буллаҕына тэтимнээх олоххо культура эйгэтэ эмиэ тэҥҥэ атын хайдыла дойдулары кытта хааман, арыллан иһиэхтээх. Ол онно үлэтэ-хамнаһа барыта ыытар дьоммут биһиги бу звукооператордар, техническэй үлэһиттэр, айар-тутар үлэһиттэр барыта өй-санаа өттүтүнэн, үөрэх өттүтүнэн эмиэ хайа өттүгэр бэлэмнээх, үлэлииргэ-хамсыырга возможностаах уонна эмиэ атын уонна ураты көрүүлээх буолуохтаахтар дии саныыбыт. Ол иһин буллаҕына биһиги исписэлиистэрбитин холобур Дьокуускай куоракка буоллун, арыый даҕаны киин регионнарга буоллун, бэйэбит курдук эйгэлээхтэри, клубтары норуот эмнин дьиэлэрин көрдөрөбүт, көрдөрө сатыыбыт. Оннуттан сыллата үгэс курдук холобур иккилии исписэлииһи Москва, Санкт-Петербург, Подмосковье курдук киин сирдэри киллэрэммит бу повышение квалификации өттүтүгэр хаҥыылларыгар возможность биэрэммит кинилэри ыытаммыт үөрэттэрэбит. Бу курдук Чурапчы улууһун культуратын иилээн-саҕалаан, сылтан сыл араас сонун сүүрээннэри киллэрэн, дьон-сэргэ сынньалаҥын тэрийэр, талаанын арыйар, сайыннарар сыаллаах айылгылар саҥаттан саҥа саҕахтары арыйаллар, үрдүктэн үрдүк кирбиилэри дабайаллар.